Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Иаҳзааигәоу Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи шықәсы рацәалатәи ҳаизыҟазаашьақәа, еицаҳзеиԥшу аҭоурых инеиҵыху анҵамҭаҿы. Ишьақәгылахьоу аизыҟазаашьақәа еиҳагьы рырӷәӷәаразы иарбан мҩоу ҳҳәынҭқарра зну? Атәыла ахада ипресс-маҵаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа иҟалҵоит аҵыхәтәантәи авизит алкаақәа. Нхыҵаа ҳашьцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа дрылацәажәоит Аԥсны афырхаҵа Аполлон Шьынқәба. Аԥсуа сахьаҭыхҩы Леуарса Быҭәба идунеи иԥсахижьҭеи иҵит 10 шықәса. Иахьа иара дыргәаладыршәоит иҭаацәа, иҩызцәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Иаарласны еилаҳкааран ҳаҟоуп Аҟәа ақалақьтә еизарахь иалхыз ҩыџьа адепутатцәа рыхьӡқәа. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы еиндаҭлон Аполлон Латариеи Саид Быҭәбеи, ажәабатәи аҟны Ҭемыр Копалбеи Бакәыр Бебиеи. Аиҭалхрақәа шымҩаԥысуаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь алхырҭатә ҭыԥ хада номер 10 актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы асааҭ 2 рзеиԥш асиақәа ирну алхыҩцәа рахьынтә 200-ҩык рыбжьы рҭихьан. Зынӡа ари анхарҭатә ҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 1810-ҩык. Аусура ҳалагеит асааҭ 8 рзы. 8 раахыс иааиуеит ажәлар, рыбжьы ҭира азыҳәаны, еиӷьасшьон иҵегьы ирацәаҩны рҽаладырхәыр, 200-ҩык инареиҳаны иааихьеит. Иҭагалоу рахьынтәи иааир 25 процент, уи иаҵанакуеит 450-ҩык рҟынӡа, алхрақәа наӡоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Иахьа уажәтәи аамҭа азыҳәаны иааихьоу абжароуп. Еиҭа 230-ҩык инареиҳаны иҳазааир ҳалхрахьы, ԥшӡала ҳусқәа наӡоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Алхырҭатә ҭыԥ хада номер 2 актәи алхратә ҭыԥ иахыԥхьаӡалоу 1474-ҩык рахьтә асааҭ 3 рзы 350-ҩык рыбжьы рҭихьан. Ари алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы аиҭалхрақәа шьақәгылеит уҳәарц азы, 50-ҩык рхыԥхьаӡара азхомызт. Алхырҭатә ҭыԥ акомиссиа ахантәаҩы иажәақәа рыла, аиҭалхра аԥҟарақәа еилагарада имҩаԥысуеит. Макьана процент ахысра азыҳәан 25 процент аҭахуп. Ушьҭа 100-ҩык аҟара агуп ҳахысратәы, асааҭ 8 рзыҳәан сгәы иаанагоит ҳахысуеит ҳәа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп, иаарласны алҵшәақәагьы ҳалаҳәахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Азакәан инақәыршәан, асааҭ 20 рзы алхырҭатә ҭыԥқәа аркын. Алҵшәақәа ртәы шәҳардыруеит амшеикәшара адырраҭараҿы. Уажәшьҭа еилаҳкаап изеиԥшраз ҳазҭысыз амчыбжь. Цәыббрамза 11 рзы 22 шықәса ҵит иналукааша аҵарауаҩ, Ахьӡ аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Иури Никәала-иԥа Воронов дҭадырхеижьҭеи. Иури Воронов еицырдыруа кавказҭҵааҩын, Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә еиҿкаара аԥхьагылаҩцәа дыруаӡәкын. Ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаргылараҟны илагала дууп. Цәыббра 12 рзы Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц даҭааит Гәылрыԥшь араион. Араҟа ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп. Ирыцқьоуп жәкәарак рӡыршьҭрақәа. Уи иабзоураны аҵыхәтәантәи аӡхыҵрақәа раан Гәылрыԥшьаа амшцәгьа аахарнамҭеит. Мызкы аҩныҵҟа иаартхоит хышықәса ахархәара змамыз еиҭашьақәыргылоу ахәыҷбаҳча. Аԥыза-министр иусутә ныҟәара аихшьалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит Гәылрыԥшь араион даара аԥеиԥш ду шамоу. Ҳәарада, есышықәса усқәак мҩаԥыргон, аха абас амш хынкырҭбааны аусқәа амҩаԥгара алшахаӡомызт, избанзар ахарџь рацәаны иаҭахын. Абри азҵаара ақыҭауаа изныкымкәан, иҩынтәымкәа араион иқәынхо коллективла арзаҳалқәа ҩны администрациа иадҵааланы, нас администрациа адепутатцәа зегьы аҳәынҭқарра ахада ишҟа абас аҳәара ҟарҵан, аҳәынҭқарра ахада абри аус дахаҵгыланы, адҵаны иҳадиҵеит аԥара азоужьра, абри аусқәа реиҿкаара. Абри аихшьала ҟаҳҵозар, иаҳҳәар алшоит, абра ишырҳәо еиԥш, ақыҭауаа анхаҩцәа зегьы 10-15 шықәса ари апроблема ҟамлакәа ықәнахит, абри имҩаԥгаз аусқәа зегьы. Уи адагьы иаҳбеит ибзианы, абра проблема дуны иҳаман араион аҿы, нас уи Аԥсны араионқәа зегьы иахьырҵанакуагьы проблемас иҳамоу ахәыҷбаҳча аҿы аҭыԥқәа азымхара. Иахьа аус зуа ахәыҷбаҳчагьы аҭагылазаашьа бзиаӡаны издыруеит, уаагьы иҟаҵоу аусқәа рацәоуп, абри анааҳартлак аамышьҭахь ара дара ахәыҷқәа рааӡара аус ԥырхагам аиуратә, иара уа блокла ихшаны, аблокк аҿы аусқәа рылагаратә алшара ҳауратә иҟалоит абри ашықәс иалагӡаны. Аҩныҵҟатәи аусқәа еицырзеиԥшу аинформациа-координациатә центр адиректор ҳәа ихьӡ ҳәоуп амилициа аполковник Беслан Ԥарлиа. Абри азы адҵаҟаҵара рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, амилициа аинрал-маиор Аслан Кобахьиеи Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, аполициа аинрал Владимир Колокольцеви. Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Очамчыратәи араионтә усбарҭа аусурақәа мҩаԥнагоит ақыҭақәа рҟны ашьаҟақәеи афымца цәаҳәақәеи рыԥсахразы. Урҭ ирыцу ахарџь зегь «Амшын Еиқәа афымцамч» ахахьы иагоит. «Амшын Еиқәа афымцамч» абри ишьақәнаргылаз аплан ала, абри афымцамч ауаа рыҭара, аихшара, зегьы абраҵәҟьа абри ҳалсны иахьа ҳахьцоз ижәбон, ауаа нас жәпакы џьара трансформаторк иқәтәан, убырҭ реихшара, рцәаҳәа, амҩан гага аиҭашьақәыргылара, абри аусқәа цоит. Амчыбжь ахыркәшамҭаз имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан 2017, 2019 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа ахархәашьа, аҳәынҭқарратә абызшәатә политиказы аилак ажәалагалақәа. Иара убасгьы аиҳабыра реилатәараҿы ирыхәаԥшит аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы аҭагалара аԥҟарақәа рызҵаара. Ҷыдала иалацәажәан асоциалтә хьчара зҭаху рынхарҭақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Ақәҵара рыдыркылеит ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа 12 ауадақәа рыҭаразы. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь Жәлар Реизара адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара иалагеит. Ҭагалантәи аԥхьарақәа рҿы адепутатцәа зхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәеи ашықәс нҵәаанӡа ирыдыркылараны иҟоу азакәанқәеи шырацәоу азгәаҭан апарламент раԥхьатәи аилатәараҿы. Игәышьҭыхгоу ажәабжь. Мышқәак раԥхьа Бырзентәыла имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит ҳаспортсмен Инар Кетиа. Ачемпион иԥыларц Урыстәылеи Аԥсни рҳәаахь инеит ауааԥсыра маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Инар иеиԥш ари аспорт знапы алаку аҿари аспорт абзиабаҩцәеи. Ари ачемпион игәы шьҭнамхыр залшомызт. Ақәгылара хәыҷык ицәгьан, аха са издыруеит иахьа абра сыуаажәлар сзыԥшыз, абас изгәырӷьоз азы исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит. Заҟа тәы уқәгылеи? Хәынтә сықәԥеит сара афинал аҿы, Иапониантәи ақәԥаҩы аиааира ааныскылт сара. Уи ҳахәаԥшуан, афинал ирымарианы уи ааит, егьырҭ ақәԥарақәа ақәгыларақәа шԥааз? Абри афинал ахь анеиразы ҳан Азербаиџьантәи аиқәԥаҩ сиақәԥон, убра хәыҷык ицәгьан, 4:0 ҳан аиааира ааныскылт. Планқәа зиумеи? Абыржәы ҩымчыбжьҟа сыԥсы сшьоит, нас асборқәа алагоит, нас аханы тренировкақәа салагоит. Иаҳхысыз амчыбжь азы ҳтәылаҿы атема хаданы иазгәаҭан Рауль Ҳаџьымба Ҟабарда-Балкариатәи Адыгатәи ареспубликақәа дахьырҭааз. Уаҟа еиҿкааз аиԥыларақәеи ауснагӡатәқәеи ртәы ажурналистцәа рзы имҩаԥгаз абрифинг аҿы иазгәалҭеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа. Иахьа лара ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵеит. Уажәы ишәыдаагалоит алкаақәа рзы иҷыдоу аҿцәажәара. Ааигәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Ҟабарда-Балкариатәи Ареспубликеи Адыгатәылеи республикақәа дырҭааит. Хықәкы хадас иамаз атәыла ахада уахь ицара? Аҳәынҭқарра Ахада аԥхьара ирҭеит Ҟабарда-Балкариа Ахада Иури Кокови Адыгатәыла Ахада Мураҭ Кәымпилови. Нальчик иазгәарҭон аҳәынҭқарра аныҳәамшеи Ҟабарда-Балкариа Урыстәылеи рыжәларқәа ракзаара 460 шықәса ахыҵреи. Адыгатәылаҟны ҿыц иалырхыз ареспублика Ахада иинаугурациа мҩаԥысуан. Уи адагьы Рауль Ҳаџьымба егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи рхадацәеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәеи злахәыз аиԥыларақәа мҩаԥигеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан зхатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәеи Аԥсны Ахадеи реиԥылара мҩаԥысит, шәҳәеит шәара. Убри еиҳа инарҵаулан шәазааҭгылар сҭахын, ирыԥсҭазаашьои, ргәы иҵхо, иарбан зҵаарақәоу еиҳараӡак дара иззааҭгылоз? Араҟа хымԥада иазгәаҭатәуп Нальчики Маиҟәаԥи арҭ аиԥыларақәа даара ирацәаны аԥхарра рыҵан. Ҟабарда-Балкариаҟны иҳацеибашьыз ҳашьцәеи урҭ рҭаацәарақәеи ҳхада иԥыларц еизеит Аԥсны ахьӡ змоу ашҭа ду аҿы. Уи ашьҭахь ҭынч еицәажәарц азы ииасит иацәыхарамыз ҭыԥк ахь. Даара гәаартыла имҩаԥысит реиԥылара. Ахада дазааҭгылеит ҳтәылаҿы ишьақәгылоу аҭагылазаашьа, уи аихьӡареи ауадаҩрақәеи ртәы реиҳәеит. Ҳашьцәеи урҭ рыуацәеи дара зыргәаҟуаз азҵаарақәа ирҭеит. Урҭ еиҳараӡак асоциалтә уадаҩрақәа ирызкын, избан акәзар, уи аганахьала ацхыраара зҭаху маҷҩым. Ахада аҳәынҭқарра излалшо ала, дара зегьы ацхыраара роуроуп ҳәа иҳәеит. Иахьатәи аамҭазы иҭахақәаз рҭаацәарақәеи аинвалидцәеи ҳалшарақәа инақәыршәаны ҳархылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳашьцәа ишьҭырхуаз азҵаарақәа иреиуан Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩра аиура, атәанчаҩхәқәа рыҭара, иаархәахьаз анхарҭа ҭыԥқәа рзы адокументқәа реиқәыршәареи уҳәа егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу аиԥылара Ахада Адыгатәыла иҟазаара аҩбатәи амш азы иазгәаҭан, аха Нальчик аҟнытә Маиҟәаԥ даннеи аухаҵәҟьа, Рауль Ҳаџьымбеи Адыгатәыла Ахадеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьны иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵара инеит. Уаҟа еизеит ҳашьцәа аветеранцәа, Ахада иагьизыԥшын. Урҭ аибашьра аамҭазы Аԥсны ацхырааразы ишьҭарҵаз аҭоуба иахьагьы ишацәхьамҵуа ҳхада агәра идыргеит. Адырҩаҽны ишазгәаҭаз еиԥш, реиԥылара нарҭбааны имҩаԥыргеит. Ирацәан ҳәа азгәашәҭеит ицәырҵуаз азҵаарақәа, аха иарбану еиҳа изызҿлымҳаз ҳашьцәа нхыҵаа? Еиҳа изызҿлымҳаз дареи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәаразы иҟоу амҩақәа ракәын. Ҳашьцәеи ҳхадеи иалацәажәеит анаҩсантә русеицуреи, иаҭаххо аусмҩаԥгатәқәеи, иаҳҳәап, абас ҷыдала иазааҭгылеит ахақәиҭра амши, хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымши Аԥсны адагьы Нхыҵ Кавказ разгәаҭара шхымԥадатәиу. Акультуратә, агуманитартә усхкқәа, аспорт, аҿар реибабара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәагьы ирылацәажәеит. Иара убри адагьы ҳашьцәеи ҳхадеи еибырҳәеит Нхыҵ Кавказтәи ахадацәа рыҿцәажәареи, урҭ еицырзеиԥшу ауадаҩрақәа рыӡбаразы аицхыраареи. Абраҟа иазгәаҭатәуп, Адыгатәыла ахада иинаугурациа Нхыҵ Кавказтәи ахадацәа Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуаз рызҵаара аӡбараҟны Аԥсны адгылара шарҭало. Ҭоурыхла ҳазмадоу ажәларқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы ҳтәыла иарбан мҩоу изну? Ишыжәдыруа еиԥш, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи, ҷыдала адыгақәеи абазақәеи ҳареи, шьала-дала, доуҳала, ҭоурыхла ҳаимадоуп, ҳаизааигәоуп. Асовет аамҭақәа раан иҟаз аҭагылазаашьа ҳгәалашәар, усҟан Қырҭтәыла имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны, акультуратә хеилакқәа уҳәа ансамбльқәа, арҿиаратә еиԥыларақәа Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҿы амҩаԥгара алыршахаразы, Қарҭаа азин рырҭар акәын уи аамҭазтәи ҳаиҳабыра. Уи анаҩс, раԥхьатәи ҳҳәынҭқарра ахада аиааира ду ашьҭахь, Нхыҵ Кавказтәи хеидкылақәа, дара уатәи рыԥхьагылаҩцәа дрыбжьагыланы, ирӷәӷәаз аимадарақәа ирыбзоураны иҳауеит алшара иҵегьы ҳаиҭанеиааира ҳарӷәӷәаларц. Убри амҩоуп ҳҳәынҭқарра зну. Иахьатәи ҳхада урҭ аимадарақәа рганахьала даара ихаирҭәааит, изныкымкәа уахь дцахьеит. Иныҟәарақәа раан официалтә еиԥыларақәа мацара иҽалаигӡаӡом. Аԥсны азыҳәан хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәа дырԥылоит, драцәажәоит. Насгьы ҳашьцәеи дара реиҳабыреи ишаабо еиԥш, дрыбжьаҟазоуп уагьы азҿлымҳара рыгымхарц азыҳәан. Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи ҳаимадара хымԥада ҳҳәынҭқарра иприоритет хадақәа ируакуп. Уажәыгьы иаҳҳәап, аҵарауаа рыбжьара аконференциақәа мҩаԥысуазар, дара рҵарауаа Аԥсны иаарыԥхьоит, ҳаргьы ҳҵарауаа уахь ааԥхьара роуеит. Иҟоуп аиԥыларақәа анаука аганахьала. Имаҷым иҟаҵоу, аха еизырҳатәуп. Иазгәашәҭарц сҭахуп, иазԥхьагәаҭоума Ҟабарда-Балкариатәи Адыгатәи ареспубликақәа рхадацәа Аԥсныҟа раара? Аҿҳәарақәа макьана иазгәаҭаӡам, аха Нхыҵ Кавказтәи ахадацәа Аԥсныҟа инеирц шырҭаху, ҳхадагьы уа дырҩегьых ишизыԥшу атәы рҳәон. Ҳҳәынҭқарра ахада шьала-дала иаҳзааигәоу адыга жәларқәа рреспубликақәа аҳәаа мацара ҳаҽҭамыгӡакәа, егьырҭ Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи ҳаиҭанеиааира ақьаад аҿы акәымкәа, аус ауа иҟаҵатәуп ҳәа иԥхьаӡоит. Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәа Аԥсны аара мацара акәым, ҳаимадара амҽхак арҭбаара аҭахны ишырыԥхьаӡо азгәарҭеит. Уи азы иаҭаху ахырхарҭақәеи ауснагӡатәқәеи ирылацәажәеит. Кавказ иқәынхо ажәларқәа реизыҟазаашьақәа жәытәнатә аахыс ирыҵан аԥхарра. Ҳаамҭазы еиуеиԥшым аполитикатә процессқәа анымҩаԥысуа, еиҳагьы ихадоуп ҳаизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара. Убри азы краҵанакуеит иақәу аҳәынҭқарратә знеишьа. Уи аҩыза агәаанагара имоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба. Иахьа аиҭанеиааира ыҟоу, аҳәынҭқарра аполитика иахагылоу, аҳәынҭқарра иахагылоу иахьа Рауль Ҳаџьымба, инеир ари ака знык акәӡам, ҩынтә акәӡам, абри ахԥатәи аныҟәара даара ҵак ду асҭоит, избанзар, адыгаа ҿыц апрезидент исалырхыз данымрыԥшьоз, ажәахә иҟаиҵаз жәбоит. Ари агәашәқәа аанартуеит, ҳаиҭанеиааира агәашәқәа аанартуеит. Иҳанаҭоит иҿыцу ахь, иҿыцу амҩақәа рылхра. Абри илху мацара акәӡам, ҳара ҿарла ҳаиҭанеиааироуп, идеологиала ҳаиҭанеиааироуп ҳаиашьареи ҳареи. Нхара-нҵырала, ламысла, патула ҳаиҭанеиааироуп. Аиашьа-аиашьа рыҟазшьақәа иацызҵо аҷыдарақәа ҳрыцклаԥшны, ажәытә ҵасқәа иҳамаз, ҳабацәа, ҳабдуцәа усҟангьы гәыҭа-бӷаҭа ҳаиҭанеиаауа ҳаҟаӡамызт, аха рыҽқәа ирықәтәаны, ргәыжьқәа рықәтәаны, ахьынтә ихыҵны уахь ицон. Аиҭанеиааира ҳаман, иаартны ҳәынҭқаррала иҳамамзаргьы, уахьынтәи арахь иаауан. Убри иахҟьазоуп ҳаиашьара зырҿиаз, аамҭак азы ицәаны иҟан, аха иҿыхаз ҳаиашьаратә бжьы, ҳаиашьаратә шьаҿа иаҳа-иаҳа иацлароуп. Убри ҳҿар зызҳауа, аҵара зҵо, иаҳҳәап, ҳа ҳстудентцәа убраҟа, Нхыҵ Кавказ ауниверситетқәа рҿы аҵара рҵоит, Нхыҵ Кавказ аҟны ара ицоит. Ара инхогьы ыҟоуп, адыгақәа ыҟоуп, абазақәа ыҟоуп, ачерқьесқәа ыҟоуп, уахь иҟоуп, инхоит ыҟоуп. Абри амал ахь ҳхы мцакәан, абри ҳҿар амал ахь рхы мышьҭыкәан, аԥсыцқьарахь, аиашьара аԥсыцқьара, аиҳәшьара аԥсыцқьара иацклаԥшыр, сара агәра згоит, абри ҳашьха дуқәа иҳабжьагылоу Ерцахәгьы ҳа ҳзыҳәан хәада хәыҷык еиԥшхоит. Уи ҳаракхаӡом, уи аҽыланарҟәуеит нас. Еиҭа ҳамҩақәа иҵегь иарҭбаауашәа збоит. Абри иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу иҟарҵо амҩа даара, даара мҩа дууп. Аха ахы мҳәакәа аҵыхәа узҳәаӡом ҳәа рҳәалоит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ҳамҩа аҵкыс еиҵам ҳазнысхьоу. Агәаҟреи арыцҳареи, агәырӷьареи аиааиреи рымҩа. Нхыҵи Аахыҵи Кавказтәи ажәларқәа жәытәнатә аахыс ҭоурыхтә лахьынҵак еиднакылоит. Иззықәԥоз акакәын ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. 18-тәи ашәышықәсқәа рзы Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи аимпериақәа имҩаԥыргоз аполитика иахҟьаны, арҭ ажәларқәа рыԥсадгьыл ааныжьны амҳаџьырра ацара рықәшәоит. Усҟан имҩаԥысуаз аполитика дара рхақәиҭреи рхьыԥшымреи иаҿагылон. Иара убри азоуп еидгыланы, раԥхьаӡа акәын 1917 шықәсазы Ашьхарыуаа республика зеиҿыркааз. Ианакәызаалак аимадара ыҟан, иаҳҳәап, иаҳа ианыманшәаламызгьы, аимадарақәа аныуадаҩызгьы, зегь акоуп, аиҿцаарақәа ыҟан, аибабарақәа ыҟан, ҽыла ашьхақәа, ашьха ихыҵны ҽыла ицон, еибабон, иаҳҳәап, агәырӷьара аныҟазгьы еибабон, уи акәым, нас, еиуеиԥшым аҭоурых аамҭақәа рзыҳәан ҳажәларқәа ашәарҭара ианҭагылалакгьы, хымԥада, усҟангьы ҳара уахь акәзар, арантә рҽеибаркны ицон, ара Аԥсны ашәарҭара ианҭагылалакгьы, дара ршьапыла, ҽыла, доусы дышзахәо еиԥш, рҽеибаркны иаауан, еивагылон, рыԥсҭазаараҿы, реицынхараҿы, рхыхьчараҿы еснагь еивагылан. 80-тәи ашықәсқәа рзы еиҿкаан Кавказтәи ажәларқәа рконфедерациа. Нанҳәа мза 26, 1989 шықәсазы аԥсуа-қырҭуа еидыслара ашьҭахь аконфедерациа аилатәара Аҟәа имҩаԥыргеит. Аимак аӡбараҿы иарбан мҩоу иалхтәу азҵаара иалацәажәеит. Анаҩс Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра алагамҭаз, 1992 шықәсазы Лыхны ақыҭан имҩаԥысуеит раԥхьатәи жәларбжьаратәи аԥсуа-абазатә конгресс, аҩбатәи 1994 шықәсазы. Арҭ аконгрессқәа аԥсуа жәлар рзы аҵак ду рыман. Ажәлар, шәхаҵкы. Зегь раԥхьаӡа исҭахуп гәык-ԥсыкала бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәарц актәи адунеи зегьтәи жәларбжьаратәи аԥсуаа-абазақәа рконгресс аусура зҽаласырхәырц иааз аделегатцәеи асасцәеи. И мы гордимся вместе с вами, что сегодня Апсны свободна. Желаю народу Абхазии мира и процветания. Вы можете и впредь рассчитывать на помощь своих братьев, которые в тяжёлый час, несмотря ни на какие преграды, окажутся рядом со своими братьями. ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны рымпыҵархаларц ианақәла, аконфедерациа Қырҭтәыла иаҿагылеит, республика цыԥхьаӡа амитингқәа мҩаԥыргоит. Иқәдыргылеит азҵаара Урыстәыла Аԥсны ахьчара аналнамырша, Урыстәылатәи Афедерациа иалоу Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа уи ишалҵуа азы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага адырҩаҽны, нанҳәа мза 15, 1992 шықәсазы Аԥсны иҟан хатә гәаԥхарала иҳадгыланы еибашьырц иааз Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа. Еиҿкаан аконфедератцәа рыштаб. Зегь раԥхьа ҳара иҳавагылаз гәык-ԥсыкала, аполитика аҵамҵаӡакәа, абраҟа ҳара иалаҳгои ҳәа имхәыцӡакәаны, ҳашьцәа ашәарҭа иҭагылеит, абааԥс, шәанаџьалбеит, ас аиашьа инивагылатәу аамҭа ааины иҟоуп ҳәа, игәныҩны зегь раԥхьа абра Аԥсны иааины, ҳабашәыхәо, абааԥсы, иҟои ҳәа иҳавагылаз дара роуп. Аибашьра ашьҭахь инаркны иахьа уажәраанӡагьы Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа риашьара аполитиказы аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аидеологиа иқәныҟәоит аиашьаратә жәларқәа. Еиҭанеиааиуеит аҳәынҭқаррақәа рхадацәа, агәырӷьаратә мышқәа рыҽрыладырхәуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи, аԥыза-министр Сергеи Багаԥшьи Ҟабарда-Балкариа иаҭаауеит, ареспублика ахада Валери Коков иҟаиҵаз ааԥхьарала. Усҟан имҩаԥысит Валери Кокови, Аслан Џьаримови, Владислав Арӡынбеи реицәажәарақәа. Хатә гәаԥхарала еибашьра иааз аветеранцәеи ҳареи ҳаимадоуп. Уажәааигәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа данырҭааз хаҭала дырԥылеит иара. Иахьа аҭынчра аамҭазы аԥсуааи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа реибабара ԥкӡам. Ҳаизыҟазаашьақәа иҵегь ирҭбаалатәуп. Аибашьра иамоуп иара ахатә ԥҟарақәа, аха ҭынч ԥсҭазаараҿы иӡбатәуп абзазаратә зҵаарақәа. Ари аус аҟны аҳәынҭқарра иалшо ацхыраара ҟанаҵоит. Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аусзуҩцәа ирыӡбеит Кавказтәи афольклор ҳәа ашәҟәы ҭрыжьырц, аха уи азы иаҭахуп аекспедициақәа рымҩаԥгара. Раԥхьатәи ашәҟәы иҳармазеиуа аԥсуа-адыга рфольклор иазаҳкуеит. Избан акәзар, уажәы убри ала иҵегьы даҽазныкгьы ҳҭоурыхгьы ҳазхьаԥшуа, ҳаргьы ҳаиднакыло. Нас аҵарауаа еибабалароуп, хымԥада иҟоуп аконференциақәа, ҳара лассы-лассы ҳаибабоит егьи, аха хықәкыла ҳҭоурых анеицҭаҳҵаауа, ҳаидтәаланы, абни аибашьраҿы ҳаивагыланы Аԥсны шаҳахьчоз еиԥш, абри анаукаҿгьы ҳаивагыло ҳаналагалакгьы, абни аҭоурых аҿоума, афольклор аҿоума, нас иҟамло егьашәымҳәан, ҳара зегьы ԥсадгьылк, ԥсадгьылк ҳамоуп, аҳәынҭқарра хәыҷқәа ҳамами, даргьы ҳаргьы, аимак-аиҿакқәа цәырҵыргьы убри иӡбахоит зегьы. Еиҵагылоу аҿар убри дара рзы иҿырԥшыгахон. Сынтәа иалагӡаны иазгәаҭоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа Нальчикҟа рцара. Имҩаԥгахоит аиԥыларақәа. Уахь иаҵанакуеит Баграт Шьынқәба ирҿиара иазкны еиҿкаахо ахәылԥазгьы. Иааиуа амчыбжь азыҳәан Нальчик ақалақь амҩа ҳақәларан ҳаауп, иара уигьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор ибзоурала. Уаҟа амза 20 рзыҳәан имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи адыгақәа рымш, убарҭ акультуратә аусмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра азыҳәан. Иара убри инамаданы ҳгәы иҭоуп акультуратә центри уаҟа иҭоу астудентцәа, аԥсуа ҿари ҳҽеимаданы ноиабр мза азыҳәан амҩаԥгара Баграт Шьынқәба ихәылԥаз. Иара убри анымҩаԥаҳго амчыбжь азыҳәан ҳгәы иҭоуп Аԥсны акультуратә мшқәа ҳәа Нальчик ақалақь ахьӡҵаны мчыбжьык еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара. Ҳажәларқәа реидкыларазы аҵарауааи, аполитикцәеи, аҟазара знапы алакуи аҿар иахьеиқәшәало аҭыԥқәа лассы-лассы еиҿкаалатәуп. Ари зҵаара хаданы иқәгылоуп ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа. Ари аус аҿы ҳҳәынҭқарра иалшо зегьы ҟанаҵоит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Философк иҳәахьеит, аҭоурых ари ауаа дуқәа рбиографиа ауп ҳәа. Уазхәыцыр, уи ус акәҵәҟьоуп. Аҭоурых есымша ауаа ирыдҳәалоуп, дара рфырхаҵареи иаадырԥшуаз агәымшәареи ирыдҳәалоуп. 1992 шықәсазы Аԥсны аибашьра ианалага, рыхьӡқәа ҳаҳаит аҭоурых ҿыц зыҩуаз ауаа. Урҭ ирывагылан ҳашьцәа нхыҵаагьы. Аха зегь раҵкыс ихҭыс дуны иҟалеит аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан ҳкацәарақәа ирхыҵны, ҳаиашьаратә жәларқәа иахьышәшәеиԥышәшәа рҿанаарха, аԥсуаа рыҷкәынцәа абџьар кны аӷа иҿагылаз зегьы ргәашьамх шьҭнахит. Убырҭ рымч сара сзыҳәан иҳаирпланхеит, ибзарбзанхеит, ивтоматхеит. Бџьар хкыс иҟаз зегьы-зегьы Аԥсны иҟазшәа сыԥхьаӡеит, убарҭ ҳашьцәа рҿанаарха. Чечниа инаркны, Урыстәыла аҿацәқәа инаркны, ирацәаӡамызт аԥхьа, нас урҭ ирҿагылозгьы амч ыҟан, аха агәашәқәа ԥыжәжәаны рҿанаарха, ҳара шәашьцәа ҳауп ҳәа анааи, ҳабџьарқәа убри акәхеит. Ҳгәы ҳшьамхы, згәы зшьамхы ҵысуаз дыҟазаргьы, аӷьармацаҳәаны адгьыл ҳақәгылт, аӷа ҳаиҿагылт. Еиҭа исҳәоит, бџьар хкыс иҳауз, иаҳхәоз, иаҳгаз аҵкысгьы убарҭ раара доуҳа амч дуӡӡа ҳнаҭеит. Иахьа уи иацҵатәуп. Уи ала ҳаагылом, аиашьа даҽа иашьа удырны аҳаҭыр иқәҵатәуп, дыхьчатәуп, ихаҵгылатәуп, ҳхы иагҳархозаргьы, ҳаԥсы иагҳархозаргьы, ҳаиашьаратә жәларқәа акы агәаҟра ҳанҭагылаз иҟарҵаз ҳхамышҭыроуп. Аҩбатәи, дара шҳашьцәа ҳхамышҭыроуп, дара рыда ҳаргьы ԥсыхәа шҳамам, даргьы ԥсыхәа шрымам рдыруазароуп. Аполлон Шьынқәба хыхь зыӡбахә имаз ахҭысқәа иаалырҟьан иҟалаз акы акәны иԥхьаӡаӡом. Уи иацын иаԥхьагылаз аусура, аибашьра ҟалаанӡа ишьақәгылаз аизыҟазаашьақәа. Араҟа аидгылара инанагӡаз ахықәкы дууп ҳәа азгәеиҭоит иара. Аидгылара ашьақәгылара, ахаҵкра аҭоурых дуӡӡа амоуп, ҳәарада. Убри аамҭа азыҳәан аԥсуа интеллигенциа азыҟаҵахеит, абри азалымдарақәа иҟоу иаҿамгылар ишахәлаӡуаз. Убри разҟны иҟалеит. Уа ашәҟәыҩҩцәа ҟалеит, уа анаукаҭҵааҩцәа ҟалеит, уа арҵаҩы дҟалеит, уа инженер дҟалеит, уа анхаҩы дҟалеит, иакәшо, иакәшо, иазҳауа, иазҳауа, иазҳауа ианааҟала, абри аидгылара иеиԥшны иаԥшьган Нхыҵ ҳашьцәа рҟынгьы аҟаҵара. Ара мацара амч шмаҷхоз, ишкәадахоз дырны, аиашьаратә жәларқәа рхшыҩҭагалан. Аха убри цәырызгаз Гена иоуп. Гена ианцәырига аҿагылара ҟалеит аҩныҵҟа, абри аидгылара аҩныҵҟа. Шәызҿу закәызеи, урҭ егьи ҳәаны, в общем, урҭ ҳара ҳакәым, ҳа ҳтәы ҳаӡбап, урҭ алаҳамгалап ҳәаны ирацәаны ацәажәарақәа, абри акәша-мыкәша ацәажәарақәа ҟалеит. Аха ҿымҭӡакәа, уаҳа ҿымҭӡакәа ԥыҭҩык аашьҭыхны, Маикопынтәи абас ихәхәаӡа амҩа ианылоз знык ианысит, ҩынтә ианысит, хынтә ианысит, цауа ҳаҭыр ҳауашәа, убри аҟынӡа инеит, ареспубликақәа зегьы ахеидкылақәа ҭырҵит. Ԥыхьа Аԥсны аидгылара захьӡыз гәымшәак дины дыҟазар, инеишьҭагылеит Нхыҵ аашьцәа. Адыгеиа дгылт, Чечниа дгылт, Ҟабарда-Балкар, сара агәымшәа аиашьа ҳәа сзышьҭоу, иара аидгылара иадыскылоит образно. Арҭ агәымшәацәа рацәахеит зыгәҭыхақәа змаз, Аԥсны аидгылара аҵакыс иамаз, иара пунктлагьы еиқәшәон, хықәкыс ирымаз, абри ҟалеит. Аҳа, урҭ рҟынгьы Адыгеиагьы акәша-мыкәша аҿар еизнагеит, аҵарауаа еизнагеит. Нахьхьигьы, иахьабалакгьы аҵарауаа аднагалт, астудентцәа аднагалт, иҭбаахо, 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 ҳнеит 89 шықәса рҟынӡа. 89 шықәса убыс иҟалеит, ныҳәа дуны, абарҭ иара ҳаиҿагылара хҟьаны, абри астадион ду, ареспубликатә стадион аҿы ишәгәалашәоит ибзиан, Кавказаа рхаҭарнакцәа зегь. Аԥсуа бираҟ шьҭыхны, Владислав ҳаԥхьа дгылан, дара рхадацәа раԥхьа игылан, ҳара иҳазгәаҭо акәымзар, убусҟан Аԥсны ианыԥшит мчыс иамаз, амчқәа ахьынтәиаауаз, ҳара ҳшаӡәымыз, ҳаиашьара шыҭбааз, абри астадион аҿы иааԥшит убысҟан. Уи амч дуӡӡа иаҭа абас цәқәырԥак ҟанаҵеит, аӷа данаҳҿагыла. Убри ацәқәырԥа иаҭаҿаанахеит арахь. Иаҭаҿаанахеит ушьҭа, Амчра ҳаҿамгылар ԥсыхәа амам, адруҳәан иааҳавагылеит ҳашьцәа. Абриоуп аидгылара азыҳәа изысҳәо, ауасхыр шьҭазҵаз ҳиааира, ҳазхаҵара, иахьатәи аҳәынҭқарра иҳамоу, уасхырс иаҵоу, аидгылара аидеиа, аполитика имҩаԥнагаз, аибашьраҟынӡа ҳаазгаз, аибашьраҟынгьы аиааира ҳзыргаз. Аԥсҭазаараҿы, аполитикаҿы еиуеиԥшым аизыҟазаашьақәа рҿы, иахьакәзаалакгьы зегь зыбзоуроу аидгылара ауп. Леуарса Быҭәба иҩызцәа иахьа уажәраанӡа ирҳәалоит, ари аҟаза ибла иҵашәон егьырҭ ахааназ ирызгәамҭо асахьақәа ҳәа. Иара илан ҷыдарак, игәыбылра узыркыша мчык, илафи иуаҩреи иҟазареи зегьы еилеигӡон. Асахьаҭыхҩы идунеи иԥсахижьҭеи иахьа иҵит 10 шықәса. Ари амш аҽны дыргәаладыршәоит иҩызцәеи иҭаацәеи. Иҷыдоу аԥсы зхоу Аҟәа абзиабаҩцәа шырацәоугьы, уи аҩныҵҟатәи адунеи еилызкаауа, аҟазшьа ҷыда змоу, здунеихәаԥшышьа ҭбаау роуп. Асахьаҭыхҩы иблала ибо, инапынҵаҿы агәыла иааирԥшуеит. Абар Аҟәа асахьақәа. Амра шәахәа алаԥхо игәазырҳаго ҳақалақь, Быҭәба ҳәа иаҵаҩуп. Асасааирҭа уахьаҩнало ауада зырԥшӡо асахьақәа Леуарса Быҭәба иусумҭақәа роуп. Асахьаҭыхҩы иҟазара егьырҭ ирылаҩашьом. Знык иубар иухамышҭуа апортретқәеи аԥсабара сахьақәеи уҳәа аибашьра иалаӡаз рацәоуп. Леуарса Быҭәба иҭынхаз асахьақәа ԥыҭк иҭаацәа рзы нханы иҟоуп. Леуарса Быҭәба ицәыргақәҵа аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡатәиин, ԥшшәы рацәала иаарԥшыз, илахҿыхыз иусумҭақәа усҟантәи аамҭацәгьа иҭагылаз ҳажәлар рзы ҳауаз ҩадак иаҩызан. Ирацәаҩын уи ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз, урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Владислав Арӡынбагьы. Асахьаҭыхҩы иҩызцәа иргәаладыршәоит Леуарса уи игәы аздуны дшахцәажәоз. Сразу после тех событий, которые вот совсем недавно имели место после войны, я поставил мольберт и начал рисовать. Я не умею ничего другого делать, может быть, поэтому я начал рисовать. И кому-то, может, тогда казалось, зачем? Сегодня я вижу, что многие интересуются, многим это нужно. И я рад, что сегодня все здесь собрались. Леуарса Быҭәба асахьаҭыхра агәыбылра изыркыз Аҟәоуп, афольклори ҳажәлар рҭоурыхи рахь абзиабароуп. Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиаҿы иҵара анахиркәша, Аԥсныҟа дхынҳәит, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵоз иԥышәа рымидарц. Иара усҟан дқәыԥшын, ҳара ҳастудентцәа, ҳареи ҳаизыҟазаашьа даара имариан. Ҳаилкаара акын, ҳагәҭыхақәа акын. Уи анатомиа рҵара адагьы, иҵегьы аҭоурых аганахьалоума, аԥсуаа ркультура аганахьалоума, зегьы убри ҳаҳәара даҿын, иаҳирбон, еиуеиԥшым Аԥсны аҭыԥқәа иҟаз аҟынтә ҳаицны ҳкурс зегьы абас аԥшаарақәа мҩаԥаҳгон. Са исгәалашәоит, ҩынтә ҟараарагьы ҳцахьан Бамбора, усҟан Мушьни Хәарцкиа археолог, убра Бамбора аус иуан, убри иҟынгьы ҳцахьан. Убра Аԥсны аҭоурых иадҳәало аԥшаахқәа иҟазгьы убырҭ зегь баны, еиҭа убра иаргьы Мушьни хәыҷык ҳицхраауагьы абас аусқәа ҳарҿын. Иара асахьаҭыхра, исҳәарц исҭаху, иара иуаҩра, еилкаара, ауаҩы изааигәара даара, ԥсышәала иҳәозар, дҟәымшәышәын. Аҟәатәи аԥшаҳәа зну Леуарса исахьақәа даара ирацәоуп. Ишырацәоу еиԥш, аԥҳәызба лхаҿсахьа зныԥшуа аусумҭақәа реиԥш. Леуарса ихатә ҩыза Аидеи иареи реизыҟазаашьа бзианы издыруа ирҳәоит асахьақәа рҿы Аида лхаҿсахьа шаарԥшу. Леуарса Быҭәба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, жәаҳәарада, хьаҵрада иҩызцәа дрывагылеит. Ачымазара бааԥс шимазгьы, Гиви Агрба напхгара ззиуаз абаталион далалеит. Аибашьра цон ацы Леуарса ахәышәтәразы иақәнагаз акурсқәа дырхысны иаразнакала афронт ахь дхынҳәуан, иӷәӷәан иҟазшьа, игәы былуан иџьынџьазы. 10 шықәса раԥхьа даараӡа аҩыза бзиа, асахьаҭыхҩы бзиа даҳцәыӡит, Аԥсны дацәыӡит. Ари ауаҩ иԥсҭазаара зегьы абас улатәаны аҩра уалагаргьы иузҭамҩыр ҟалап, убасҟак имариаӡамызт, иара даристократын, дагьаԥсуа цқьан. Иахьа уажәраанӡагьы ауаа иџьаршьоит, уажәы аинтернет уҭалар, «Мифология Абхазии» ҳәа џьа унашьҭалар, иусумҭақәа рылоуп ишеиҿкаау, иара зегьы усумҭа дуӡӡақәа илшон. абасҟак ихьанҭаны дшычмазаҩызгьы, хымԥада иҟаҵатәу иусумҭақәа ана-ара Аԥсны иахьыҟоу еиқәырхатәуп. Ажурналист Анна Бройду Леуарса ибзиан дылгәалашәоит. Урҭ реиҿцәажәара заа иазгәаҭамызт, аибашьра аҩбатәи ашықәс цон. Сааҭк еиҳамкәа ицоз реиҿцәажәара иахылҿиааз акьыԥхьымҭа зҵакы духаз акәхеит. Когда вернулась в Москву, наши с ним разговоры получились статьей, интервью, которое мне с большим трудом удалось пробить в газету «Московские новости». Сейчас это трудно объяснить, но это была самая популярная в Москве и по стране газета, которая имела и, к сожалению, газета была прогрузински настроена и имела прогрузинскую аудиторию. И действительно стоило мне по личным связям немалого труда, но пробить эту статью. И вот это выступление Леварсы через «Московские новости», оно, Леварса сумел найти такие слова для интеллигенции, вот смогли поколебать вот это вот убеждение и заставить этих людей, в том числе и людей, которые принимают решения, задуматься, а так ли всё на самом деле. Леуарса ишиҳәаз еиԥшҵәҟьа, еиқәшәеит акаҳуажәырҭаҿ аибашьра ашьҭахь, аха уажәшьҭа иара ида. Сентиабр 17 рзы Аҟәа аԥшаҳәаҿы Акопи акаҳуажәырҭаҿ еиқәшәаз зегьы еиднакылоит Леуарса иахь абзиабара, инымҵәаӡо аҳаҭыр. Ирацәоуп досу игәалашәаша. Ари аҽноуп иара идунеи аниԥсахыз, 2007 шықәсазы. Ирҿиара шықәсқәа зегьы ачымазара бааԥс дацлабуа даиааиуа днеиуан, иԥсадгьыли иҭаацәеи иҩызцәеи иԥсы рхан, иԥсахан асахьаҭыхра. Леуарса Быҭәба Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгылара далахәын. Кыр шықәса зхы иақәиҭу асахьаҭыхыҩцәа рассоциациа напхгара азиуан, иусумҭақәа цәырган ҳтәылаҿы адагьы аҳәаанырцә. Еиду Америкатә Штатқәа, Франциа, Италиа, Швеицариа, Ҭырқәтәыла уҳәа убас иҵегьы. Леуарса Быҭәба Ахьӡ-аԥша аорден аескизқәа дравторуп, ихаҭагьы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Леуарса иԥҳа Сабина лаб дизгәыдууп, ашықәс рацәа ҵыргьы лаб дырхашҭуам. Леуарса Быҭәба иҿцәажәареи ифотосахьеи зну ақьаад уажәшьҭарнахыс ари акаҳуажәырҭа аҭыӡқәа руак аҿы икнаҳахоит, арахь акаҳуажәра лассы-лассы иааиуаз аҟаза игәалашәаразы. Асида Малиԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, алкаақәа рзы. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иацы Шәачатәи автодром аҿы имҩаԥысит аицлабрақәа. Дара дрылахәын Дмитри Гәазаа. Аиндаҭлара шымҩаԥысыз, иаҳџьынџьуаҩ иааирԥшыз алҵшәақәа ртәы Асҭанда Оҭырԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳахәаԥшып. Шәачатәи автодром аҟны Миџьет 2Л автоеиԥхныҩлара афиналтә еиндаҭлара мҩаԥысран иҟоуп минуҭқәак рнаҩс. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа аквалификациа алҵшәақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ аҟынтә ддәықәлоит. Сынтәатәи асезон иалахәуп 20-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ҭыԥҳак. Арҭ аиԥхныҩларақәа ахәаԥшыҩцәа рзы аинтерес рыҵоуп, избанзар амашьынақәа зегь неибеиԥшны изгоуп. Аиааира зго еилкаахоит арныҟәцаҩ иҟазара ҳарак иабзоураны. Аиԥхныҩларақәа ирылахәуп еиуеиԥшым азыҟаҵара змоу аныҟәцаҩцәа, убри аҟынтә ҩ-категориакны еихшоуп: про апрофессионалтәи, семипро апрофессионалбжатәи. Ҳара ҳавтоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа сынтәа диасит апрофессионалцәа рахь. Иазгәаҭатәуп про акатегориаҟны актәи аҭыԥ аанызкылоз заанаҵы ишеилкааз. Алҵшәақәа рыла уи Дмитри дазыҟазҵо Иван Лукашевич иакәын. Аха егьырҭ аспортсменцәа кәаталала иахьеизааигәаз аҟынтә аҩбатәи аҭыԥ азы аицлабра ӷәӷәа мҩаԥысран иҟан. Дмитри автомашьынақәа рахь абзиабара изцәырҵит даныхәыҷыз инаркны. Иҵара анхиркәша, акартинг аҟны ихы ԥишәо далагеит. Апрофессионалтә ҽазыҟаҵарақәа 2010 шықәса инаркны инапы рылакуп. 2016 шықәсазы раԥхьатәи аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа Миџьет 2Л Урыстәыла дачемпионхеит. Уажәтәи аан актәи афиналтә еиԥхныҩлараҟны Дмитри иқәымҿиеит, ивсуаз амашьына рныҟәцаҩ ихҟьаны атрасса даныҵны дҵәиит. Аҩбатәи аиԥхныҩлара мҩаԥысуан 25 минуҭ, араҟа Дмитри Гәазаа аҩбатәи аҭыԥ никылеит. Афиниш аҟынӡа дааит Иван Лукашевич ишьҭахь. Дима, совершенно заслуженно, очень рад, горд за тебя, ты крутой, поздравляю. Спасибо вам, спасибо. Твоими стараниями. Дима, за тебя сегодня приехала пол Абхазии болеть, но давай твои эмоции. На самом деле, я вот уже говорил, это очень сильно мотивировало и поддерживало. Спасибо всем. Счастлив? Конечно, дышать просто не могу пока. Иузгәамҭо иҟамызт аԥсуа бираҟқәа рыла иҭәыз атрибунақәа. Миџет афиналтә еиԥхныҩлара адырбон ишиашоу ицо ефирала Матч ТВ аканал аҿы. Уаҟа иазгәаҭан Дмитри игәы дырӷәӷәарц азы Аԥснынтәи ауаа рацәааины ишыҟаз. Ауааԥсыра лабҿаба Дмитри Гәазаа иқәгылара рбарц ашьыжь шаанӡа Аҟәа ақалақь агәаны еизахьан. Ус еиԥш алшара рнаҭеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аҟәафон Аԥсны аспорт ԥсҭазаара арҿиараҟны рлагала маҷым. Дмитри Гәазаа сынтәатәи иқәгылара аетапқәа зегьы рҟны адгылара ирҭон. Аиԥхныҩларақәа рыбжьара ахәаԥшыҩцәа ацәаҳәаҟны илбааны иргәаԥхо амашьынақәа ирыдгылан апатреҭ ҭырхуан. Бзиа ирбо аспортсменцәа рнапынҵақәа рымырхырц алшара рыман. Ашықәс зегьы Дмитри ҳицклаԥшуан, ииааирақәагь ҳбон, абыржәы абра ҳаизеит Аԥснынтәи игәы ҳарӷәӷәарц азыҳәан, аиааира ду игарц. Раԥхьатәи аԥсуа автеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа иаԥхьаҟа агәҭакқәа маҷымкәа имоуп, иара аҽазыҟаҵарақәа ирыциҵоит, уажәазы апрофессионалцәа рыбжьара аҩбатәи ацәаҳәа ааникылоит. Несмотря на тяжелейшую первую гонку, удалось ему сохранить темп и даже немножко поддержать. Асҭанда Оҭырԥҳа, Александр Чернов, Шәача, ҷыдала алкаақәа рзы. В первой гонке-то не удалось вам это сделать, поэтому давайте, кто первый, тот и молодец. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа амшышанӡа.